Koj txiv puas qab thiab? Qab kawg. Noj kom tsau koj txiv. Ua tsaug koj niam. Koj txiv noj tsuag tsuag, koj mus pab kuv de txiv na. Yog mas, twb siav siav lawm. Wow, koj txiv siav siav lawm tiag sav. Koj yuav tau coj mus muag tiag lauj, siav siav lawm tiag. Mus de. Koj txiv, sawv pom kev lawm. Kaj ntug. Koj txiv noj tshais tsuag tsuag. Ua li mas koj niam, kuv yuav mus muag khoom. Tau yuav ib co txiv rau kuv poj niam noj thiab. Kuv yuav tsis tshuav ntau, pab kuv thiab. Cov txiv no qab kawg hos. Nws tsis yuav lawm los? Niam laus, koj muag tau zoo heev li os. Yuav mus hais kuv tus txiv kom cia kuv muag thiab os. Niam laus muaj hmoo heev li os. Kuv tas li, muag tag kuv cov khoom lawm tiag. Tus me koj niam mas muaj hmoo heev li os. Tim hlub tshaj plaws li. Koj txiv muag khoom puab zaum npaum no tag kis kuv tseem ua de coj mus muag ntxiv hos. Noj mov tsuag tsuag kuv rov qab mus de dua koj txiv. Xav tsis txog tias kuv yuav muag tau zoo npaum no li os. Kuv mus lawm.